Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces nyob tsev xwb kuv mus saib los muag zaub thiab muag ntsuag na. Lub caij no ces ntawm peb muaj kab mob ces lawv tsis pub sawv daws tuaj muag zaub muag ntsuag tej lawm ces no neeg muag tsawg tsawg na. Ob peb hnub no ces lawv nyuam qhuav rov qab tuaj muag ntsuag thiab muag zaub me ntsis li no xwb os, tab sis mas lawv tsis pub tuaj coob heev ces nws tsawg tsawg li no xwb na. Cov ntsuag ntawm no mas peb Hmoob hu tias ntsuag iab no, tab sis mas lub caij no ces cov laus tias xob tsis tau quaj no mas nws tsis tau iab na. Nws luaj no tab nws tsis tau iab, nws tseem qab qab zib xwb na. Lawv muab khi ib pob ib pob yam no mas ib pob nws yog ib ciab, mas lawv yeej muag ib ciab ib ciab li no. Muaj leej twg dhau kev los no ces no lawv ho yuav na. Txhia niaj txhia xyoo mas peb tuaj muag ntsuag coob li no mas lawv yuav tag nrho. Peb muag ntau tshaj qhov no, peb muag ntau ntau qhov no tab sis mas tseem muaj tej lub tsev loj los nres yuav thiab lawv kuj yuav tag nrho li qhov. Tab sis mas xyoo no muaj muaj kab mob ces txawm mus khawb lab ntau los los tsis tshua muaj neeg yuav thiab na. Muag tsawg tsawg li no tab sis mas kuj tsis tshua muaj leej twg yuav pes tsawg thiab ces no cov es lawv muaj muaj siab mus khawb ntsuag no ces lawv thiaj mus khawb los muag xwb, ho yog cov es no tsis tshua pom ntsuag nyob tej tsis tshua muaj siab mus khawb ces lawv kuj tsis tshua mus khawb los muag thiab na. Ces muag npaum no xwb, tsis tshua ntau thiab tsawg tsawg thiab xwb os, tab sis mas muaj muaj kab mob thiab ces tsis tshua muaj leej twg tuaj yuav thiab xwb os, tsis muaj neeg twg dhau kev. Vim rau qhov tias tsis muaj neeg dhau kev ces yus txawm muaj khoom muag los tsis tshua muaj neeg yuav na. Ho yog muaj neeg dhau dhau kev no ces yog koj muag ub muag no no ces koj laib muag dua ntais na. Ob tug ntawm no ces tuaj yuav ntsuag, nws xaiv xaiv ntsuag. Ntsuag kuj zoo nkauj kawg li na. Zaub, lub caij no zaub laus laus lawm ces zaub tsis tshua mos tab sis mas tseem zoo noj thiab na. Kuv lub cov los los ua ntej, nej cov tom qab na. Tag kis kuv mam li tuaj yuav ntxiv. Tshuav ib hnub ntxiv xwb kuv twb mus os. Puas kam laib, nej khav laib caum kuv nqa rau kuv niag yawg hlob nrad. 6 cân là tất cả là 150, thì 25. Thì giờ chị lại thêm 15.000 cho nhà đấy. 3 cân là 20, 1 cân là 25, thì 3 cân là 75.000. Thì 2 cân là 50 rồi. Thì còn 1 cân nữa là 25.000 nữa. Koj Ces mog, koj puas peb niam tub na, 15.